Tere taas kõigile! Tahan selles videos rääkida natukene lähemalt ja sügavamalt sellisest teemast nagu enesesabotaaž ja enesepetmine. Ja ma räägin sellest selles videos, et miks enesepetmine ja enesesabotaaž ei ole tegelikult võimalik. Miks see väide, et me ennast petame, kuidagi ennast saboteerime, on vale tegelikult oma olemuselt. Ja selleks on vaja natukene lähemalt rääkida sellisest kontseptsioonist, et nagu osade kontseptsioon, osade teooria, millest on siis ka tulnud välja osade teraapia, mis tähendab seda, et meie sees, meie psüühika on tegelikult killustunud osadeks, eraldi isiksusteks. Et see on see, kui sa mõtled näitena, et võibolla sa oled kogenud elus seda, et sa ütled, et üks osa minust nagu tahab seda ja teine osa ei taha. Või üks osa minust tahab sinna minna mingile sündmusele, asjale, üritusele, kohta ja teine osa ei taha. Et sa oled just kui nagu sellises sisemises konfliktis või sa ei tea, mis otsus teha. Et meie sees ongi tegelikult, millega ka psühoteraapia tegeleb, osad. Isiksused. Me ei ole nii öelda üks amorfne või siuke üks kindel isiksus, millel just kui on piirid ja see on muutumatu, et tegelikult me oleme, koosneme erinevatest kildudest, võib öelda. Ja miks me koosneme nendest kildudest on sellepärast, et ühelt poolt meie maailm on selline, see programmeering, mis me saame, kui me üles kasvame, on vastav ja selline, mis need killud ja osad tekitavad, kuna üks osa, mingid osad meist on aksepteeritud või mingid omadused, jooned, mingid tunded ja teised ei ole ja enamik inimesi nii ka kasvatatakse enamus lapsi maa peal kasvavad niimoodi. Põlvkondade viisi on kasvanud nii. See tähendab seda, et kui rääkida sellest enda saboteerimisest, siis miks see ei ole õige see arusaam, et ma just kui saan ennast saboteerida ja petta on see, et mis tegelikult toimub on see, et kui sa nii-öelda enesesabotaasiga tegeled, siis on sinus lihtsalt erinevad osad ja on näiteks ütleme kaks osa, mis töötavad üksteisele just kui vastu. See tähendab, et neil on konfliktsed vajadused, arusaamad, mälestused võibolla, uskumused, et näiteks üks osa sinust talle meeldib ennast väljendada, see on näide, ühel osale sinule meeldib ennast väljendada ja teisele osale see ei meeldi või see on näiteks ohtlik. Ja mingis situatsioonis võib nende vahel tekida konflikt, mingi juhtum, mis su elus juhtub olukord ja sa just kui tunned ja sa võibki tunduda, nagu sa vead ennast alt või sa saboteerid ennast, mis tegelikult ei toimu, tegelikult on nende osade vahel mingisugune ebakõla konflikt, mida saab vaadata ja mida tulekski vaadata selleks, et seda nii-öelda enesesabotaaži või seda sisemist konflikti enam ei oleks võibolla nii suurel kujul. Sellega saab töötada psühoteraapias, näiteks hypnoosi abil, osade teraapiat kasutades. Et see on see mõte sellest, et või see aru saame, et miks konflikt sisem või miks ei ole enesesabotaaž võimalik. Et kunagi ei saa olla, et me nagu töötame endale vastu, vaid meis on mingi osa, mida me ei ole märganud, mida me ei ole teadvustanud teadlikult, sest see on meie alateadvuses, millel on mingi näiteks negatiivne kogemus, trauma lapsepõlvest või mingi mineviku kogemus ja selle tõttu sa just kui tunned, et mingi asi on takistatud sinus, näiteks sa ei saa mingit sammu teha või sa ei saa mingit asja nagu korda saadetud või sa oled kinni kuskil, see on selle tõttu, et tegelikult see osa vajab tähelepanu.
mis nii öelda siis töötab vastu, ta tegelikult ei tööta vastu, ta tahab tähelepanu ja seal all võib olla mingi mälestustrauma, millega tuleb tööd teha. See võib sind viia näiteks mingisse teemasse oma isaga, mida sa kogesid, kus sa tundsid, et näiteks sind ei mõistetud või sinu mingi vajadus lükati tagasi või seda ignoreeriti ja seal tekib mingisugune lahendamata olukord sinu psüühikas just kui ja tavaliselt seal on ka uskumused. Ja kui seda nii-öelda tähele panna ja just sellega töötada sügavamalt, siis ka see suhestumine nende teiste osadega, mis võibolla teadlikult tahavad neid asju, mida sa tahad teha, aga sa näed, et just kui sa töötad endale vastu või mingi takistus on, siis see just kui see takistus hakkab muutuma ja lahenema ja on ka võimalus, et ta laheneb täielikult ja sa saad minna selles suunas. Kus sa tahad minna. Muidugi võib selle osade teraapia sisemise konflikti käigus tekida ka selline asja, et sa võid märgata, et tegelikult see osa, mida sa ei teadvustanud, kui sa sellega töötad, siis su enda valikud ja soovid võivad ka muutuda, et see, mida sa võibolla algselt tahtsid, sa enam ei tahagi. Sellepärast, et sa said rohkem teadlikust sellest võibolla osast, mida sa alguses arvasid, et see sulle vastu töötab, milles oli võibolla tegelikult väga suur isiklik tõde sinu jaoks. Et sa just kui läbi selle protsessi avastad, et sa tegelikult ei tahagi nii-öelda seda, kuhu poole sa tahtsid minna ja siis sa avastasid, et mingi osa sinust töötas vastu. Kui sa selle nagu ära muudad, siis sa võid ka aru saada, et sa tahad hoopis midagi muud. Võibolla see on hoopis miski muu, mida sa tahad või muu suund, kuhu sa tahad minna. Et see on see, millel see... Kuidas tegelikult see sügavamalt see enesesabotaaž toimib, et... Need osade konflikt endast tuleb ära lahendada ja neid osi tuleb teadvustada ja näha. Ja see on ainult võimalik mingide meetodite abil, kus on võimalik saada alateadvusele ligi. Näiteks hüpnoos, erinevad ja siis praktikad, mis võimaldavad saada sügavamale, lõgastuda, saada oma alateadvusesse, et saada ühendust seal olevaga. Et see on see, millest ma tahtsin selles videos põgusalt rääkida, et kui sa tundsid, et see teema siit kõnetas, võibolla sa tunned endas, et sa just kui saboteerid ennast või töötad endale vastu või on su elus mingi takistus, siis kirjuta mulle meili aadress, mu kontaktandmed on selle video all või siis minu Facebooki lehe kaudu. Et samamoodi ma praktiseerin ja teen hüpnoosi ja selle läbi on võimalik siis vaadata neid osi või seda. Mis nendest siis välja tuleb, mis on see mälestusse kogemus. Ja et ma tänan kuulamast ja järgmiste videoteni, järgmiste kohtumisteni. Ilusat päeva!